SPLM-IO viva! Viva! South Sudan viva! Viva! Doctor Machar viva! Viva! Ɛn dee yɛ ner kä media. Ɛn dämandun ni Nhial Kaŋ Duer mi la representative kä Ciëëŋ Ja̱a̱ŋ kä Greater Malual. Min ruacɛ thi̱n ɛn walɛ, ɛ ruac ɛn ca lar ɛ dämaar mi cɔal i̱ Ezekiel Lol Gatkuɔth. Lar jɛ ɣöö Gaa-jaak diaal i̱ ca kä ka̱n i̱ bi kɛn kiɛ yurikä. Dämaar Lol min dee la̱ri. Gɔaa ɣöö ci na rɔ̱diɛn bä ka̱m. Ji̱n cu kumɛdu cu mislead kɛ mi cia thuɔ̱k. Gɔaa ni ɣöö lar i̱ thuɔ̱k. Kɔn Gaa-jaak ŋot ɛ te nɛy cuŋkä. Ɛn 1% ɛn ci jek rɛy Gaa-jaak. Ciɛ jɛ la Gaa-jaak ɔ. Kä nɛy den guur yɛ kɛ nɛy den go̱o̱r yio̱w. Mɛn dee la̱ri dhɔran kɔn Ciëëŋ Ja̱a̱ŋni. Ciɛ dee lar ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ci Gaa-jaak diaal naŋ. Kɔn i̱ guic ni percentage ɛ te ji̱ rɛy dhɔran. Cien tämɛ ruacä ɛ jɛ ram mɛn la kuäär kä Greater Malual kä IO thaay kä civil. Dee la̱r i̱ ɣöö nɛnɛ ruac in ci lat ci thuɔ̱k. Rɛwdɛ ɛ ɣöö kɛ nɛy te la nɛɛku. Ɛn kumɛ jɛn te nɛy ɛ kɛ ɣöö thilɛ kumɛ mi la na gɛɛt ɛ gɛp ɛ rebel la na gɛɛt ɔ. Cɛ kulɛ jɔɔc ɛn temɛ ɣöö ɛ rebel jɛn kula kumɛ mɔ ciɛ gua̱a̱th te nɛy thi̱n ɔ. Nɛɛkun mɛy kɛn kɛ ja̱l kɛ ɣöö thilɛ kɛ kuän ken nɛy lar ɣöö nɛnɛ gaarɛ ti kui̱c mi cakɛ bi nööŋ kuän. Ci nɛy lar ci commissioner ciɛ lar ɛ na jäl, ci deputy governor ciɛ lar ɛ na jäl, ɛ wänɛ kä governor ciɛ lar ɛ na jäl. Thilɛ ram mi ba ka̱n mi ba respect kɛ ɣöö Nuääri kɛ kɛl. Kua kɔn piööthnikɛ ɛ nɛy tin te nhiamdiɛn. Mɛn bä la̱r yɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n lueek nɛɛku tin la na gɛɛt. Mi ɛ ji̱n kuäär. Kä mi nhɔk jɛ ɛ ji̱n kuäär ga̱a̱ni ga̱a̱dɛ. Ciɛ commissioner Tulit la̱t ɛn cɛ la̱t ciɛ la̱t mi gɔaa. Ɛ ci na cuɔp ni kä ɣöö wakä ruac ɛmɛn ni nɛk thi̱n ɛmɛn. Kɛ kui̱ kä ɣöö nɛnɛ ba yio̱w go̱r kä kɛ. Ɛn ɛmɔ lot ɣöö nɛnɛ ciɛ ta̱a̱ mi gɔaa kɔn ɛn tekä a ɣöö jiäk nɛy ɛn kumɛ. Ci nɛy duɔ̱ɔ̱r bi lɛl mi bi nɛy moc kɛ buar. Kɛ ɣöö ɛn kuäärä tëëkä thiec in kɛ kui̱ kä ɣöö gɛɛrɛ ni mi jiääk. Cäŋ ci raan nɛy lät kä mi jiääk ci nɛy bi col kɛ mi jiääk. Kɛ ɣöö bakɛ la̱t ɛn lät kuäärä bakɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn in dee nɛy la̱r yɛn ɛmɔ. Yɛn nɛy tin la Gaa-jaak yɛn diaal. Cuɔ̱ŋä kä ta̱a̱dun ɛn wen ɛn cuŋä yɛ. Kɔn ci nɛy kumɛ ci nɛy bi jiök ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱n i̱ bi ben kä area da. Kɔn cuŋ nɛy ɛ bum guut nɛy Doctor Riek Machar kɛnɛ ni thalɛ wi̱i̱ yɛt. Dee nɛy la̱r yɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ kɛ nɛy ka jɔk te nɛy kä position da. Dee kɛ luäk ni yɛ ɣöö nɛnɛ mëë ram mi kac kac wëë yɛ kac kac. Cuarɛ liŋ ku cuk run. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Nɔmɔ cuk viva! Viva! Gaa-jaak viva! Viva! Ɣän ciöt yɔal ɛ David Thok Cɔl yɛ, Division 5 commander. Ɣän bä ruac kä control ni nɛ lat kɛ Lol Gatkuɔth ɣöö jɛ rɛy Gaa-jaak yɛ control. Lol, ŋäcɛ nɛy wä nɛy disunity. Kɔn rɛy Gaa-jaak ŋu dee control. Thil division te cuŋä division 5 yɛ beny ko̱r col piny mëë naŋ ko̱r. Ma jɛn ta̱th thi̱n kä jɛn dhubat diaal nɛn yɛn ti jɛn te thi̱n. Plus kɔn tɔn nɛn duŋ liɛŋ. Ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Thilɛ rɛy Gaa-jaak ŋu dee control. Ɛ te division 5 i̱ dan ɛ böthkɛ. Ɛ kɔn diaal kɔn i̱ la kuany kɔn gaat Gaa-jaak la kuany kɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n. Kɛn te guay wä thi̱n. Duni ya ɣöö headquarter bi ta̱a̱ Turow. Mɛn kula kɔntɔn ŋa mɛn kɔntɔn mɛn duŋ Turow. Ɛ jɛn ya ɣöö kä Wudiɛɛr. Ɛ jɛn ta̱a̱ thi̱n. Mi ji̱ ram ŋäc puɔ̱ny ni kä gaat Gaa-jaak. Ruac ɛ lat kɛ cäŋ i̱ gan mandan Lol Gatkuɔth. Ɛ kac. Ɛn cɛn ruac ɛ duŋ luɛl kueth ba luɔc ɛ kɔn liɛkdɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi dupaatdɛ mi biɛt lo̱c yɛ. Duŋ löl ɛ ɣöö lar jɛ rɛy Gaa-jaak cɛ naŋ. Ɛ kac ciɛ thuɔ̱k. Kɛn kɔn ca nɛn di. A lɛ liɛm ni da̱ŋ rɛw di, ni da̱ŋ rɛw di ben kɛ ni ti ɛ ɣöö ŋu bi tuɔɔk. A ci lat ni wä rɛy Gaa-jaak yɛ control. Kɛ ɣöö kɔn te rööl ɣöö yɛ rɛy wec ciɛ ka̱n kɛ ɣöö yɛ git kɛ diaal ciɛ ka̱n kɛ diaal. Kɛn ko̱r ɛ yiëëth kɛ gua̱th tin cop ŋuan ni a diɔ̱k. Yiëëth ni. Ma yiëëth gua̱a̱th dan nɛy tin kɔn la rɛy ben la ka naŋ thi̱n kɔn cakɛ ri moc kɛ gua̱a̱th. Gua̱a̱th mɛn ɛ jɛn tha̱a̱ŋ ni nɛy thi̱n. Cakɛ ben thi̱n kɔn diaal. Ɛn ɣöö bakɛ kur bakɛ tiɛɛr ko̱r. Mi kɛn ɛ kuäär a mi kɛn ɛ lony. Kɛn Doctor Riɛk kɛn ɛ ka̱m raar kä thiec yɛn ɛmɔ mi wa kɛm yɛn mɔ. Nɔmɔ dee cɔl ɛ thiec yɛn. Thiec yɛn mi jek raan cieŋ. Ma gat ma ca wa jek duel ca jek ca kɛm yɛ ko̱r. Duŋ ka̱p ji̱ da kɔn ɛ ti cuŋ ti yak nɛy ti gua̱thnikiɛn tɔ. Dee lar ya kuäär a ca kɛm ca yɛn. Kä mëë naŋ yɛ raar ci ni pa yɛn liŋ. Ɣöö ya naŋ raar ni ki̱th kɛɛl wi̱cdɛ kur da̱ŋ diɔ̱k. Kä yukɛ naŋ raar bɛ cop ni kɔŋ kɛ ni 40 day. Cuɛ cop kä thok ya lɛlɛ. Ɣän ni ɛ lesson bä yɛn ji̱ mi bia ŋa̱c. Ɛn ɣöö kumɛ ɛ pel. Ɛ pel yɛn jɛn cɛ pel kumɛ. Ko ɛ ɣöö nɛnɛ waran kan cieŋ dee lar jɛ ca yɛn. Ci ram mi kak ni. Kɔn mi ca lony gat ma car ci nɛy ko̱r päl. Banɛ yiëëth mɛn mi yɛn ɛ ka̱m ni kum. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱n ɛ kɔn ji̱ ay go̱o̱n ɛ ni cieny. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱n ɛ. Ni kɛ jiath civil. Ɛ mɛn ni jiath ɛ kɔn miɛl tëël. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱n ɛ. Ci nɛy go̱o̱r go̱o̱n ɛ nɛ ji̱ no̱o̱ bi na ŋa̱r ji̱. Ko kɔn ciɛ mi lar kɛ ram kɛl, ram ni kɛn i̱ ruac. Kɔn cieŋ ni la kum cäŋ raan nɛn. Cäŋ moc nɛn ni jɛ bɔl nɛ a kɛn bakɛ ti. Kɛn ni nɛ kɛ bä mi kɛn ni ko̱r bä nɛ a kɛ bakɛ yɛn kɛ bakɛ loc. Cɛ rɛl nɛ yɛ. Kä ci kum cäk lɛ. Mi raan kɛp ni la näk jɛ. Kä mi yɛ kɛp cɛ bɛr ca bɛr cɛ bi ti. Kä lɛ nɛ yɛ. Ɣän jɛ ŋuan di ruac thi̱n. Ɣän tëë la cäŋ i̱ lo̱l gat kuɔth ɛ kac. Lo̱l i̱ di lat rɛy Gaajaak, ji̱ lo̱l i̱ di lat rɛy Gaajaak. Mi kɔk na yio̱w. Ci kɔn i̱ di cuŋ di ji̱ nɛy bi luäŋ kök. Thɛm bi naŋ. Bakɛ cuɔ̱ŋ la Nuääri. Bakɛ cuɔ̱ŋ la Nuääri mɛni ɣöö ci wä thi̱n. Ɛn ni go̱o̱n ëë. Go̱o̱n ëë ni cieny, jɛn go̱o̱n ëë mɛ, jɛn go̱o̱n ëë. Jɛn dee peth thi̱n. Ci nɛy la lar ciötdä. Kɔn, dee cuɔ̱ŋ gua̱a̱m. Dee my colleague, yan dee du pa̱a̱n kä bikɛ lɛ ruac. Jɛn bä cuɔ̱ŋ. IO viva! Viva! IO viva! Viva! Riɛk Machar viva! Viva! Mɛn bä lar cɔl ɛ John Gatwec Thuɔ̱k. Ɛn mɛn dee lat lo̱l. Ma ji̱n mi cɔl i̱ thil ɣɔw niɛn. Mi yɔl i̱ ma wumbi. Mɛn dee lat i̱. Dee jiök ji̱n gat i̱ tɔt. Cu jiöku. Cukɛ ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ kac kɛ duŋ Gaajaak. Kɛ ji̱n ciɛ ji̱n Gaajaak. Ji̱n ciɛ ji̱n Gaajaak, ji̱n dho̱l tuucni kä Warap. Ɛn ku payamdun ɛmɛ la cɔl kɛ mɛ wurɔɔk kɛ kua mɛ cɔl i̱ ŋa̱t mɔ. Bi ɣä ŋa̱cni ji̱n. Ma ji̱n dho̱l tuucni thɔŋ mɛ. Ciɛ ji̱n dho̱l Gaajaak, cu Gaajaak puɔt. Gaajaak kɛ kɛn kulɛ te cuŋä te. Lɛl i̱ liŋ ni mɛn ca lat i̱ ji̱ mac wut. Mɛn ya lat i̱ ji̱ mac wut i̱ gat i̱ cieŋ waw. Tin ji̱ kɛn a lat. Cuɛ ca lat i̱ cany bo̱o̱m, mɛ ya lat i̱ thiäŋ ɛ kɛn mɛn ya lat i̱ cieŋ a yan. Lɛl i̱ ji̱ bi lɛ piɛŋ. Ɛ ɣöö nɛn ɛ bi te wi̱c ɛ gua̱a̱m ɛ banɛ röm nɛ luɛl ŋäc jɛ. Tiar röm nɛ lo̱r. Ci kɛn a lat. Cu rɔɔd pär kɛ nyuur ba ŋäc ŋäc in i̱ Gaajaak, Gaajaakku. Wer kä Warapdu. Mɛn dee lat i̱. Kɔn mëë ci na ben, mëë ci gar guur ko̱r mëë cɛ ben. Jɛn ni bi tɛt kɛ kɛn däk mi boony ni wi̱c nath. Ɛŋu tëë kɛ kɛn däk mi boony ni wi̱c nath kä kɔn ci nɛy tëë kɛ kɛn däk. Kɛn däk ni kɔn i̱ kɛn bi tɛt ɛn ko̱r kɛ liw ɛn tääk ca mɔl ikɛ. Wurɛ cu na piny wumɛ. Piny rɔ wumɛ. Cam ni yio̱o̱k wumääth. Yɛn ɛ luɛɛl. Kɛ ga̱c puɔ̱k dak ci rɔ leny pɛr kɛ mi jam rɔ thi̱n. Ga̱c ci ben i̱ wun ɛ. Mëë ji̱n go̱o̱ri kɔm ci nɛɛr mëë ruac kɔn kä Jubɛ. Mëë ji̱n go̱o̱ri kɔm ci nɛɛr. Ciɛ jiök nɛnɛ ɛn kɔm ci nɛɛr ɛ kual kɔn ɛ ba ka̱n. Ɛ gua̱a̱m ɔ mëë kul wi̱i̱ nööŋni tɔl tɔl pi̱i̱ni. Tɔl tɔl pi̱i̱ni mɛn tɔl in gur kɛl da̱a̱n. Ci ŋu lɛl ben lɛl kä yɔm. Ci ben wut kä yɔm nɛy. Kä ŋu Nyanthɔn dhɔrun in ta̱a̱ŋ kä Nyanthɔn luaatdun jathin. Ɛ Nyanthɔn. Dhɔrun kä Nyanthɔn. Ma gat ma ram mi du ruac ala Gajak ma kuac puɔk dɔk. Cu ji̱n ciɛ ji̱n. Ciɛ ji̱n wiaa gua̱a̱ jiök ni thɔŋ mi gua̱a̱ dɔŋ piny ni ti la tɛt mi kä ja̱a̱n ni thɔŋ ma yɛn ciɛ yɛn ji̱ wec mi. Nɛ tɔ lar nɛ ɣöö nɛnɛ kɛ nɛɛkɔ. Ci nɛɛkɛ wä juɔc dɔɔr. Thilɛ mi yɔal i̱ juɔc dɔɔr kä nɛɛkɔ tɔ̱tɔ̱n ala ji̱n. Mɛ go̱o̱riɛ, mɛ go̱o̱riɛ. Kuany gat dɛm min ben. Ala ji̱n kuany gat dɛm. Ma cuɔ̱ny. Pɛr nyamër. Luäl wur. Ci nyaŋ lɛŋ ruac inɔ. Kuɛ la wä riɛw wän, wä riɛw Boor wän, kua wä riɛw kä Bar Kadhal, kä Warap kɛnɛ Awil. Nyaŋ lɛŋ bia wä riɛw ɛ nyaŋ lɛŋ mi yɔal di. Bi rɔ ja cuël mut ɔ nyaŋ lɛŋ. A dee yɛ ko lar Gat Macar dee li̱w. Gat Macar ciɛ ji̱ koot, ciɛ ji̱ koot mɔ. Guɔ̱r kɔn yɛ jek. Guɔ̱r kɔn yɛ jek. Mɛ la lat kɛ ni ɣä ma nyɛl kuäth mëë da̱ŋ ji̱ kɔw. Mëë ca wee ay wut. Ay ci, ciɛ nyaru, kal pi duël. Loc ɣä duɔ̱k ciɛ nyaru. Duŋ ji̱ kɔn ɛ da̱t. Ɛ lar kɛ ma nyɛl kuäth. Wurɛ. Wurɛ ciɛ jɛn. Wurɛ ciɛ jɛn. Wurɛ ciɛ jɛn. Wurɛ ciɛ jɛn mi ji̱n nyaŋ lɛŋ wurɛ ji̱n. Luny ni jɔk cu ruac ruac yɛ caŋ idan nyɔk ɛ loc jɔk. Biɛ kulɛ ŋa̱c di mi dee li̱w ni ji̱n. I̱ Riɛk Macar i̱ dee luk ci ma kam ni mi luk. Ma kam ni la ka luɔk ɛ dööc in. Thank you.